Kua whai mētara te uri o Tainui a Lewis Clareburt i te whakataetae tāhoe o te ao e tū ana ki Korea. 20 ōna tau, ā, i whai ia i te tohu toa mātāmuri i te kau takawhitiwhiti takitahi, 400 mita te roa. I tokitoki hoki a ia i te wā kōmata i Aotearoa nei mō taua tauwhāinga, arā, ko te whā miniti 12 hēkona te wā kōmata hou, i whakanuia āna mahi mīharo e ōna hoa ki te haka. Ko Claire Burt te tuarima o ngā uri o tēnei whenua kia whai mētara i te whakataetae tāhoe o te ao. Ko te mea whakamutunga ko Danyon Loader i te tau 1994.